Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Lutfi Zaki. Saya akan menjelaskan tentang sistem pertahanan tubuh manusia atau sistem imunitas. Sistem pertahanan tubuh ialah sistem yang mempertahankan tubuh manusia dari bakteri-bakteri yang masuk. Sistem pertahanan tubuh terbagi atas dua, yakni sistem pertahanan non-spesifik dan sistem pertahanan spesifik. Sistem pertahanan non-spesifik ialah sistem pertahanan yang bekerja cepat dan tidak menargetkan antigen, atau sistem yang pertama kali bekerja. Sistem pertahanan non-spesifik terbagi juga atas dua, yakni eksternal dan internal. Eksternal ialah garis pertahanan pertama, yakni kulit, membran mukosa, air mata, dan lain-lain. Internal garis pertahanan kedua, apabila bakteri-bakteri berhasil menembus eksternal. Internal ya, contoh-contoh internal ialah sel fagosit, inflamasi, dan protein antimikroba. Selanjutnya, sistem pertahanan spesifik. Sistem pertahanan spesifik ialah antigen yang secara spesifik dan memiliki memori imunologis. Strukturnya melibatkan limfosit B, limfosit T, dan antibodi. Selanjutnya saya akan menjelaskan tentang respon imun. Yang pertama, humoral. Humoral diaktifkan oleh sel B yang memproduksi antibodi untuk melawan patogen di luar sel. Selanjutnya, seluler. Seluler ialah diaktifkan secara sel untuk menghancurkan sel-sel yang sudah terinfeksi virus. Jenis-jenis kekebalan tubuh terbagi atas dua, yakni aktif dan pasif. Jenis kekebalan tubuh aktif ialah tubuh pembuat antibodi sendiri, yakni tubuh kita yang membuat antibodi. Yang alaminya ialah setelah sembuh dari sakit, yang buatannya ialah melalui vaksinasi. Yang kedua ialah pasif. Pasif, tubuh menerima antibodi. Yang alaminya seperti ASI ibu untuk bayi, yang buatannya seperti serum atau suntikan. Baiklah, itulah yang dapat saya jelaskan tentang sistem pertahanan tubuh. Kembali bersama saya. Selanjutnya saya akan menjelaskan tentang proses sistem tulang atau sistem pembentukan tulang atau osifikasi. Pada gambar pertama menunjukkan proses osifikasi endokondral, yaitu proses pembentukan tulang keras yang berasal dari tulang rawan. Pada tahap awal, tulang diawali dari model tulang rawan hialin. Selanjutnya, pusat oksifikasi primer, yakni pembentukan tulang keras dimulai dari bagian tengah melalui pusat oksifikasi primer. Pembuluh darah mulai masuk membawa nutrisi dan sel-sel osteobias atau sel pembentukan tulang. Selanjutnya, rongga medula. Bagian ini adalah bagian tengah tulang mulai melunak dan membentuk rongga medula atau medullary cavity, tempat sumsum tulang. Selanjutnya, pusat osifikasi sekunder. Tempat ini ialah tempat terjadi di bagian ujung tulang atau epifisis. Selanjutnya, tersisa dua area tulang rawan, yaitu tulang rawan cakram dan epifisis, yang berfungsi untuk pertumbuhan memanjang tulang. Dan tulang rawan artikular, yakni terletak di ujung tulang untuk mencegah gesekan antar sendi. Baiklah, sekian penjelasan dari saya. Kembali lagi untuk sistem selanjutnya. Kembali lagi bersama saya Lutfi. Saya akan menjelaskan tentang sistem reproduksi pada manusia.
Yang pertama, fertilisasi, yakni ialah proses peleburan antara sel sperma atau spermatozoon yang membawa kromosom untuk menembus dinding sel telur yang dilindungi oleh corona radiata dan zona pellucida. Tempat terjadinya ialah di dalam tuba Fallopi atau oviduct. Selanjutnya saya akan menjelaskan tentang siklus menstruasi. Siklus ini umumnya berlangsung selama 28 hari, dipengaruhi oleh hormon. Yang pertama, fase menstruasi. 1 hari sampai 5 hari, kadar estrogen, progesteron turun drastis, menyebabkan dinding rahim meluruh. Yang kedua ialah fase praovulasi. Ini memicu perkembangan gen folikel. Folikel menghasilkan estrogen yang berfungsi menebalkan kembali dinding rahim. Selanjutnya ialah fase ovulasi, hari ke-14, yakni lonjakan hormon memicu pelepasan sel telur dari ovarium. Yang keempat ialah fase pasca ovulasi, yakni sel kosong berubah menjadi korpus luteum yang memproduksi progesteron untuk mempertahankan ketebalan endometrium guna mempersiapkan kehamilan. Anatomi reproduksi pada pria. Yang pertama ialah vas deferens, yakni saluran sperma menuju uretra. Yang kedua ialah kandung kemih. Yang ketiga ialah ini ada pada sistem ekresi. Yang ketiga ialah vesicula seminalis untuk menghasilkan nutrisi pada sperma. Dan ialah kelenjar prostat menghasilkan cairan alkali pelindung sperma. Selanjutnya ialah uretra atau penis. Ini saluran keluarnya urin dan sperma. Yang kedelapan ialah testis, tempat pembentukan sperma dan hormon testosteron. Yang kesembilan ialah skrotum. Baiklah, itulah yang dapat saya sampaikan. Dan itulah semua tentang penjelasan tentang sistem reproduksi. Terima kasih telah mendengarkan. Selanjutnya saya akan menceritakan tentang sistem saraf manusia. Sistem saraf berfungsi sebagai mengatur dan mengordinasikan seluruh aktivitas tubuh, mulai dari gerakan, berpikir, merasakan, sentuhan, hingga mengontrol organ-organ tubuh. Pembagian sistem saraf. A. Sistem saraf pusat terdiri dari otak, pusat pengendali, mengelola informasi yang diterima dari indera, mengatur pikiran, memori, emosi, dan gerakan. Selanjutnya ialah sumsum tulang, menghubungkan otak dengan seluruh tubuh, menghantarkan impuls saraf, mengatur gerak, refleks. Selanjutnya ialah sistem saraf tepi, yakni berupa jaringan saraf yang menyebar ke seluruh tubuh, menghubungkan SSP dengan organ tubuh. Cara kerjanya ialah rangsangan diterima oleh reseptor, impuls dikirim ke otak atau sumsum tulang belakang, informasi diolah, perintah dikirim ke organ tubuh. Tubuh memberikan respon. Contoh, saat tangan menyentuh benda panas, kulit menerima rangsangan saraf mengirim pesan ke otak atau sumsum tulang belakang. Otak memerintahkan tangan untuk menjauh, tangan langsung bergerak menjauh. Selanjutnya ialah saraf kranial. Saraf kranial memiliki 12 pasang saraf yang langsung berasal dari otak. Saraf-saraf ini berfungsi sebagai mengatur panca indera, otot wajah, pendengaran, pengecapan, dan berbagai fungsi penting lainnya. 12 saraf kranial itu ialah yang pertama olfaktorius, yakni berguna untuk penciuman. Yang kedua optikus, berguna untuk penglihatan. Yang ketiga ialah oxo, gerakan bola mata. Selanjutnya adalah trochlearis, gerakan mata. Selanjutnya ialah trigeminus, yakni sensasi wajah dan mengunyah. Selanjutnya ialah abdusen, untuk menggerakkan mata ke samping dan ke. Selanjutnya ialah facialis,
ekspresi wajah, dan pengucapan. Yang kedelapan ialah vestibulocochlear untuk pendengaran dan keseimbangan. Yang kesembilan ialah glossofaring untuk menelan dan pengucapan. Selanjutnya ialah vagus mengatur organ ke dalam. Selanjutnya ialah aksesorius untuk gerakan leher dan bahu. Yang terakhir hipoglossus untuk gerakan lidah. Jadi tanpa saraf kranial, manusia tidak dapat melihat, mendengar, mencium, berbicara, maupun bergerak dengan normal. Selanjutnya struktur sel saraf atau neuron. Neuron adalah unit dasar penyusun sistem saraf yang berfungsi menghantarkan impuls atau pesan saraf. Bagian-bagian neuron ialah yang pertama, dendrit, menerima rangsangan, menyalurkan impuls ke badan sel. Ini adalah badan sel, tempat organel sel, dan mengelola informasi yang diterima. Selanjutnya ialah inti sel untuk mengatur aktivitas sel saraf. Yang keempat ialah akson untuk menghantarkan impuls keluar dari badan sel. Selanjutnya ialah nodus Ranvier, yakni celah antar selubung mielin, membantu impuls bergerak lebih cepat. Selanjutnya ialah sel Schwann, membentuk selubung mielin. Yang kedelapan ialah ujung akson untuk meneruskan impuls ke neuron lain atau otot. Alur impuls ke dendrit, akson, selanjutnya pergi ke neuron. Neuron bekerja seperti kabel listrik yang mengirimkan informasi dari satu tempat ke tempat lainnya. Selanjutnya saya akan menjabarkan tentang jantung. Jantung adalah organ utama sistem peredaran darah yang berfungsi memompah darah ke seluruh tubuh. Bagian jantung terdiri atas serambi kanan atau atrium kanan, yakni menerima darah kotor dari seluruh tubuh. Bilik kanan atau vertikal kanan memompah darah ke paru-paru. Serambi kiri atau atrium kiri menerima darah bersih dari paru-paru. Bilik kiri atau vertikal kiri memompah darah bersih ke seluruh tubuh. Jantung memiliki dinding paling tebal. Pembuluh darah utama vena cava membawa darah dari tubuh ke jantung. Selanjutnya ialah arteri pulmonalis membawa darah ke paru-paru. Vena pulmonalis ialah membawa darah bersih dari paru-paru. Selanjutnya ialah aorta menyalurkan darah ke seluruh tubuh. Alur peredaran darah, yakni yang pertama tubuh, serambi kanan, bilik kanan, paru-paru, serambi kiri, bilik kiri, aorta, dan seluruh tubuh. Fungsi jantung memompah darah, mengedarkan oksigen, mengedarkan nutrisi, mengangkut sisa-sisa metabolisme. Jadi, kesimpulan yang dapat tentang sistem saraf dan jantung ini ialah sistem saraf berfungsi menerima dan mengolah informasi, sedangkan jantung berfungsi memompa darah ke seluruh tubuh. Keduanya bekerja untuk menjaga tubuh tetap hidup dan berfungsi dengan baik. Jika salah satu terganggu, maka kesehatan tubuh juga akan terganggu. Baiklah, itulah yang dapat saya sampaikan tentang sistem saraf dan jantung. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.